How do you say pink in Spanish? The word pink in Spanish is rosa. Rosa. Me gusta tu vestido rosa. Me gusta tu vestido rosa. I like your pink dress. Compré flores rosas para mi madre. Compré flores rosas para mi madre. I bought pink flowers for my mum. Now the word rosa doesn't change for masculine or feminine nouns. It stays the same whether the noun is masculine, for example, un coche rosa, a pink car, or feminine, una flor rosa, a pink flower. Pintamos la habitación de rosa. Pintamos la habitación de rosa. We painted the room pink. Tiene un sombrero rosa muy elegante. Tiene un sombrero rosa muy elegante. She has a very elegant pink hat. Sus mejillas están rosas por el frío. Sus mejillas están rosas por el frío. Her cheeks are pink from the cold. So if you want to say pink in Spanish, you can say rosa. If you want to learn to speak Spanish, you can get my course 3 Minute Spanish at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Gracias.